Lub nug, asking question. Lub nug, asking question. Do you have something to say? Koj puas muaj lus hais tseg? What do you want to say? Koj yuav hais dab tsi tseg? How long will you stay? Koj yuav nyob ho ntev? Whose house are you staying at? Koj nyob tom leej twg lub tsev? What is your last name? Koj yog xeem dab tsi? Do you speak English? Koj puas paub hais lus English? Do you understand what I am saying? Koj puas to taub cov lus kuv hais? Which country are you from? Koj nyob lub teb chaws twg tuaj? When did you arrive here? Thaum twg koj tuaj txog no? How long will you stay with us? Koj tuaj nrog peb nyob ho ntev? Sorry, it is time for me to go. Thov txim mog, txog lub caij kuv mus. Do you have your passport? Koj puas tau koj phau ntawv hla ciam teb chaws? Do you have your ticket? Koj puas tau koj daim pib? Do you have your luggage claim ticket? Koj puas tau koj cov ntawv rau koj cov hnab? Do you know how to go to the immigration office? Koj puas paub mus rau tom chav chaw kuaj neeg txawv teb chaws? Do you know when to get your passport check? Koj puas paub mus ntsib cov neeg kuaj phau ntawv hla teb chaws?